Aliu kahuki tarleng tadkine, aliu Greater Noida ganiu aliu Delhi, Liangmai Christian Fellowship Delhi, aliu gubundui hameng rabo-e, aliu pabam diu-e, gari ganiu aliu minute 30 tadkhaine, gari ga minute 30 tadkhai lusai aliu metro ga khang metro tu minlan rabo-e, aliu metro ganiu tadkhang lan lusaira aliu metro ganiu pailujiu aliu auto minlan-e, auto minlan lu aliu kahuki mengtang rabo-e, aliu khulam pabam diu chang diu-e, kaba laka nia lu-e. Saint Martin Church, Saint Martin's Church ganiu aliu Liangmai Christian Fellowship Delhi di kahujiu bamme haibo church ganiu. Clear, clear thiubo kumda. Aliu mai tang jijiu mi. Baro, 12 ga tadpadbo, 2 ga mai tang sa. 2, 12, 1, 2, 2 hours. 2 hours tadkhai mine aliu. Saraki taraleng 2 hours, 3 hours tad tad chiu. Mengtang lam ni tu. Ai he. Aliuniu first. Hai, mai hina. Happy Sunday. Aliu church kahuki mengtang mine tuhoira. Mengji-e aliu 3, kaba 3 ga sulin rabo chiude aliu kaba nia mengtang mine aliu bamdiu se suijiu aliu malai maji-e, tadpad maji-e, 12 ga tadpadbo 2 ga mengtang mine. Aliu mengtang lu tuhoi pating tang khai-e, chamai mai wang leng khon bamme. Wadi kha kani bam de nai. Wadi sune hana meng ji zumi. Tao chia hang na, basum, basum ke. Interview lu tha kam ma haiga. Meng su zu la na kameng nai meng ji zu. Bala kan ni asum tem song. Mission office. Haise. Offering box. Hao. Zaira. Zaira. Niu phila ka. Amen mai. Nzang pai khe chiu.